Testing. Testing 1 2. Testing 1 2. Testing, testing. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Nama berita semua? Ngarap kitai semua gerai lalu ke pagi tu sekali ida kitai deka bisi live streaming taja pen ba timpuh PKP sehari nya madah nengka 31 tang dilanjut agi datai ke 14 hari bulan. Nyadi semua tu enda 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 menghalang kitai deka muji enggau nyembah Tuhan sebenar iya. Baka ni chara sekalipun kitai tetap muji enggau nyembah iya. Nya alai uhh tang taja pia ti sema PKP uhh badu nangka 14 hari bulan kitai deka gempuru baka biasa. Haleluya. Nyadi dalam Kristus ke pagi tu aku ka mai kitai uhh muji nyembah Tuhan. Jadi kitai enda kira dini endur alai endur kita betimpuh maya tu nemu nya ba rumah tauka di dini endur kita. Arap kitai sama-sama mai uhh kitai sebilik tauka kitai serumah tauka kita kediri kini betimpuh maya tu. Aram kitai manding ngagai Jesus. Aram kitai enggau ati ti baruh, kitai muji, kitai nyembah Iya, kitai fokus kitai empu ngagai Tuhan. Kitai tenangka ati kitai ngagai Tuhan ba timpuh maya tu. Kitai pejamka mata kitai. Kitai enggau ati ti baruh, kitai besampi. Aku ka mai kitai besampi. Aku ka mai kita, kitai sama-sama fokus ngagai Tuhan. Nyadi bai bala-bala ke bukai ba tipung bai tu kangau sida iya. Sida iya agi tinduk gerak sida iya. Sida agi manu agi benung mandu utai kangau sida iya live dulu. Kitai sama-sama besampi, kitai sama-sama sembiang minggu kitai ngena live tu. Jadi kitai beri ruang enggau timpuh maya tu kitai deka fokus ngagai iya. Kitai mai kitai sebilik, kitai tuju ngagai iya timpuh maya tu. Haleluya. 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 Aram kitai sama-sama besampi. Aram kitai sama-sama besampi. Menyadi dalam Kristus. Anang ngelak ku siku aja besampi tang semua kitai besampi. Pansutka nyawa kita. Kitai deka beri terima kasih ngagai Tuhan ketegal pemanah diberi Iya tiap hari. Ari keterubah datai ke sehari tu lalu pia mega hari ti ke seterus iya mega lalu belama-lama. Nya alai terima kasih Tuhan atas pemeri nuan beri ngagai kami. Haleluya kami meri puji, basa, terima kasih Tuhan nuan sigi enda kala ninggal ke kami lebuh kami kediri nuan tetap ngemata ke kami. Ba timpuh tu Tuhan kami minta ampun ngagai nuan Tuhan. Ti sema pendiau sikap kami enda nyamai ba mata nuan pikir runding kami mega Tuhan awak nuan ngampun ke kami. Nya alai Tuhan ba timpuh meh tu Tuhan, tu meh kami Yesus. Kami deka muji nyembah Nuan Tuhan. Kami nemu kami orang ti berdosa, kami orang nemu ti enda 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 nyamai ba mata Nuan Tuhan. Ampun kami Yesus. Nya alai ba timpuh meh tu Tuhan, ke lemai tu kami mai sebilik kami deka munyi muji nyembah Nuan Tuhan. Ketegal ati kami enda sigi. Tetenguk lelengau ke Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan ba timpuh maya tu Tuhan kami besampi kami ka ngemesai ngemulia ke nama Nuan Yesus. Apai Pemadu Bekuasa ba timpuh tu Tuhan kami besampi ke sebilik kami ke jauh ari kami Tuhan. Kami nemu penusah kami di di tu penusah ba timpuh maya tu Tuhan kelebih agi penyakit covid 19 tu Tuhan ti ngachau dalam pengidup kami. Tuhan Yesus, kami besampi ba timpuh maya tu. Awak tiap iko kami sebilik Tuhan, tiap iko kami nembiak gerija Nuan bebas ari penyakit tu dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan. Ba timpuh mega tu Tuhan kami besampi. Haleluya, haleluya, haleluya. Alam nyelam Kristus kita mai siti penyembahan puji kitai baka rusa tetenguk ke sungai. Haleluya. Haleluya. Sambil nya kitai mai lagu tu dalam sampi kitai ke pagi tu. Haleluya. Kitai ngangkatka jari kitai, kitai ngangkatka nyawa kitai. Ooh. Kasih. Oh, aram ke ngangkat ke nyawa kitai. Haleluya, aram kita sama-sama besampi. Oh, kami nyembah Tuhan, kami ngemesai ke nama Nuan. Aram kita mai lagu tu baka rusa tetenguk ke sungai. Baka rusa tetenguk sungai semengatku lelengau ka nuan nuan Tuhan nelai nuan Tuhan nelai. Atiku ku lelah ngau nyembah nuan baka rusa Baka rusa tetemu sungai semengat ku lelah ngau ke nuan Tuhan nelai. Nuan Tuhan nelai atiku lelengau enggau nyembah Nuan. Nuan pengering, Nuan pengering pelindungku ngagai Nuan rohku beserah. Nuan Tuhan nelai atiku lelah enggau nyembah Nuan. Sekali da kita mai puji baka rusa. Baka rusa tetemu sungai semengatku lelengau ka nuan. Nuan Tuhan nelai atiku ku lelah enggau nyembah nuan. Nuan pengering pelindungku. Nuan pengering pelindungku ngagai nuan rohku beserah. Nuan Tuhan nelai atiku ku lelah enggau nyembah nuan. Yesus, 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 Nuan berega ba atiku. Yesus, Yesus, Nuan semua ya ba atiku. Sekali lagi kita main lagu baka rusa. Baka rusa tetemu sungai semengatku lelengau ka nuan. Nuan Tuhan nelai atiku ku lelah enggau nyembah nuan. Yesus, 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 Nuan berega ba atiku. Yesus, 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 Nuan semua ya ba atiku. Yesus, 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 Nuan berega ba atiku. Yesus, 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 Nuan. Semua ya ba atiku. Sekali da kita mai lagu baka rusa ba orang nya dalam Kristus kita mai lagu tu dalam sampi kitai. Nuan sungai pengatku lelengau ka nuan nuan Tuhan nuan Tuhan lelai atiku ku lelengau nyembah nuan nuan pengering pelindungku. Nuan pengering pelindungku ngagai nuan roh ku beserah. Nuan Tuhan ngelai atiku ku lelah enggau nyembah Nuan Yesus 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 Nuan berega ba atiku oh Yesus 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 Nuan semua ya ba atiku Yesus aram nyadi Yesus Haleluya Haleluya Tuhan Nuan ninga ke sada nyawa kami Tuhan Ga ba Atiku oh Yesus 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 Nuan semua ya ba atiku Enggau ati ti bendar kita madahka Yesus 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 Nuan berega ba Atiku Yesus Yesus Nuan semua ya ba atiku Nuan semua ya Nuan semua ya ba atiku Nuan semua ya Nuan semua ya ba Atiku alu menyadi dalam Kristus sareng kita sembah Iya. Haleluya. Kami terima kasih ketegal pemanah Nuan. Alu menyadi dalam Kristus kita sama-sama sampi. Oh haleluya. Kami nyembah Nuan Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami pechaya Yesus ba timpuh meh tu Tuhan. Semua serata dunya enggau ke nama Nuan Yesus. Ketegal kami deka muji nyembah Nuan Tuhan. Tegal pemanah Nuan dalam pengidup kami Yesus. Ketika le ketegal pemanah lelengau kami Tuhan. Nya alai Tuhan ba timpuh meh tu kami nyembah Nuan Yesus. Haleluya Haleluya kami sembah Nuan Tuhan kami nyembah Nuan ooh Haleluya. Kitai terus mai dalam puji kitai Kudus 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 Allah ka tinggi Haleluya Tuhan. Nuan pemadu kasih, Nuan Apai, Anak, Roh Kendang Santu. Haleluya, aram kitai sama-sama ngangkatka lagu. Kudus, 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 Allah ke tinggi. Amen. Kami tiap hari muji Nuan Tumu kudus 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 Ke pemadu kasih. Apai Anak Roh Kendang. Betu sekali da kita mai puji kudus, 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 kudus. Haleluya. Nuan ninga ke sada nyawa kami Tuhan. Haleluya. Nuan tubuh kudus, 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 kudus. Ka pemadu kasih Apai, Apai, Anak, Roh Sekali dah kita mai puji kudus, kudus, kudus. Haleluya. Biar Roh Kudus datai ba endur tu. Kami muji nyuan nyembah nyuan Tuhan. Allah ketinggi. Kami tiap hari muji. Kami, haleluya. Puji Nuan tubuh kudus, kudus. Amin. Kau pemadu kasih Apai Anak Roh Sekali dah kita mai kudus, kudus. Angkat ke nyawa. Kudus, kudus. Amin. Haleluya. Haleluya. La, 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 la. Oh, haleluya Tuhan. Kami muji Nuan tiap hari. Oh, ninga ke sada nyawa kami Tuhan. Oh, oh, kudus, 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 kudus. Engkau pemadu kasih Apai Anak Roh Kenang Apai Anak Roh Kenang satu Apai Anak Roh Kenang. Oh, Apai Anak Roh Kenang satu Apai Anak Roh Kenang satu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami nemu Tuhan Nuan ninga ke sedaknya ukai ketegal pemanah nyawa kami Tuhan ke pagi tu. Ukai ketegal pemanah muzik ke didinga Nuan pagi tu Tuhan. Dan hati kami Tuhan, hati kami kamamat nyembah muji Tuhan Yesus. Terima kami Tuhan. Kami nemu kami orang ti berdosa Tuhan. Sambut kami Yesus. Beri kami peluang kedua kali Tuhan. Kami ubah sekali dak Yesus. Tuhan pada berkuasa. Terima kasih Tuhan. Abati pemai tu Tuhan kami udah muji nyembah Tuhan Yesus. Mayu lagi utai dipuji kami Tuhan ngau dengan lagu sampi kami Tuhan. Dan kami percaya Yesus seluruh dunia tu Tuhan udah bersampi lalu kami asai lantang hati ketika mendengar lagu tu Tuhan kami boleh bersampi lebih dalam lagi. Terima kasih Yesus berpemanah Tuhan tiap hari. Dan terima kasih Tuhan berkat Tuhan mega tiap hari dalam penghidup kami. Udah tu Tuhan kami deka ninga jakut Tuhan ketika dibai pederi bayan ke pagi tu Tuhan kami nyerah ke ya Tuhan ke deka mai puji berkongsi ke jakut Tuhan ke pagi tu abai jakut tu Tuhan boleh jadi ke lalau penghidup kami Tuhan boleh jadi ke telau penghidup kami awak kami boleh bertumbuh dalam Tuhan awak kami boleh kering ke dalam pengarap kami. Nyalai Tuhan, terima kasih Yesus. Terima kasih sekali dan Tuhan. Kami nyerah live streaming kami sampai sembiang kami ke pagi tu. Hari pun dengan. Tuhan Yesus kami udah besampi. Amin. Arap kitai sama sampi ajar Tuhan Jesus sertai kitai. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun penyalah kami. Anang mai ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Aku perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama. Amin. Jaku pengarap rasul sertai kitai, Aku arap ka Allah Taala, Apai Pemadu Bekuasa, ngaga langit enggau menua. Aku arap ka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diada Maria da Tuchi. Iya merinsa meh Pontus Pilatus, iya diregang lalu parai lalu tumbang. Lalu tiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari nyin ka datai baru ke ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, sekaban semua orang ti kudus, pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati ke idup meruan. Amin. Shalom, selamat pagi bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus lalu selamat nyambut nya minggu pelepah ke pagi tu agi semaya seminggu tu kitai nemu penatai Tuhan Jesus mai pemenang dalam pengidup kitai ke arap iya ke nyadi ke juruselamat kitai lalu ngelepaska kitai ari kuasa dosa. Minggu tu nya ku mai ke kitai jaku Tuhan ke dikunsika pagi tu nya dami ku ba surat Ripai bagi dua ayat lima datai ke ayat 11. Ketu ku iya sama kitai bela beratika jaku Tuhan dia. Ayat lima, Gaga runding kita sebaka enggau runding Jesus Kristus. Taja pen Iya endang Allah Taala, tang Iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang Iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun, ada ngena gamal mensia. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Nya alai Allah Taala udah ngangkatka iya tinggi lalu meri iya nama ti ari atas semua nama. Ngambika lebuh nama Jesus disebut, semua utai di serega, di dunya, enggau di dunya ti dibaruh besugang magang. Ayat kepenudi, Lalu semua dilah deka ngaku Jesus nya Tuhan, ke mulia Allah Taala ti Apai. Tuhan merekatka jaku Kudus kitai ke pagi tu bala menyadi. Amin. Lalu sebedau kitai ai nya mai jaku Tuhan lebih ai nya lanjut agi ku ka mai kitai sampi dulu au nyerahka dulu kitai ke timpuh tu. Allah Taala Apai kami ke pun semua utai. Tuhan pagi tu kami gaga ati laban kami nemu ba hari ke kudus ke sehari tu Tuhan iya nya minggu pelepah ke disambut kami penatai nuan ngagai iya nya menua kami ngagai bansa kami lebih agi iya nya ngagai tiap iku orang ke arap. Awakka nya kami Tuhan bulih pemenang ba penatai nuan nya ke nyadika Juruselamat kami. Besampi mega kami Tuhan nyerahka jaku bekudus nuan tu lalu nyerahka aku empu mega Tuhan ke udah nya dipanggil nuan nyadika pemambau Injil nuan Tuhan enggau aku lalu beri ku penemu Nyikap ku ngena penau ke datai ari penemu dalam nuan Tuhan, laban penemu dalam nuan ke tau nya ngajar kami, ngingatka kami, nyedarka kami mega. Awakka kami Tuhan nya seruran bulih pengidup ke likun lebuh maya kami nya ngambi jaku dalam kudus nuan nyadika peransang lalau dalam pengidup kami di dunya tu. Enggau semua bala menyadi ke pagi tu. Ke bekunsi ke jaku nuan Tuhan ba gereja siti-siti Tuhan enggau bala menyadi ke ninga enggau Tuhan. Awak ke sida iya dikering lalu bulih pemenang ba penatai nuan enggau pemerinsa ketegal nanggung dosa kami Tuhan. Kami nyerahka sampi tu tubuh enggau semengat kami. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus ai nya ba rambai ai nya. Ajar kitai ke deka dikunsika aku ngagai semua kitai ke pagi tu iya nya mulia nurun ari regang. Mulia Allah Taala ti Apai dipeda dunya nengah pemaruh ati enggau pemesai Kristus. Bala menyadi, siti ari jaku ke disebut Tuhan Jesus sebedau iya Ngapuska seput ke penudi ba kayu regang. Kitai meda ba Injil John bagi 19 ayat 30. Udah tembu. Reti nya, Tuhan Jesus udah ngereja semua pekara ke ulih nyamin pengelepas ngagai mensia ke arap Iya. Tu meh mulia ke nurun ari regang nyadika hak mensia ke arapka Tuhan Jesus. Bisi tiga pekara ai nya patut diperatika kitai ba serentang ai nya bacha kitai ke pagi tu bala menyadi. Kesatu ai nya mai ke kitai beratika pengarap sereta pechaya ke nama-nama pengawa tauka pekara ke udah digaga Tuhan Jesus pengorbanan Iya ke nanggung dosa kitai. Nya kesatu. Lalu kedua, begunaka teladan pengidup ari Tuhan Jesus nembiak Keristin. Lalu ketiga, begunaka senyata dikena betunga dalam pengidup. Laban nyadi murid Tuhan Jesus, orang Keristin nya nyau baka ke beperang, beperang enggau kuasa Sitan dalam dunya tu. Bala menyadi. Enti kita meda ba surat Epesus bagi enam ayat 12. Ba ditu Tuhan madahka orang Keristin beperang. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah, tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu, enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Batang ajar kitai bala menyadi dalam Kristus. Mai kitai belematika tiga pekara ti chukup penting ke kitai nembiak Kristian. Tu ke diperampaka Rasul Paul ngagai Eklisia ba dunya ba menua Pilipai dulu menya. Pia mega tiga pekara tu nyadika teladan ba kitai nembiak Kristian ke timpuh ke diatu mega. Kesatu tadi. Pengelepas iya nya hak diri empu peribadi iya. Nama kebuah pengelepas nya hak diri empu? Laban siku-siku orang pechaya arapka Tuhan Jesus sigi enda ulih nyangkung orang bukai. Tang ngemai iya datai arap ke Tuhan ulih. Bisi kaul dalam roh enggau pengarap ke Tuhan. Nuan pechaya arap ke nama-nama pekara ke udah digaga Tuhan Jesus ke nanggung penyalah dosa kitai. Ai nya pengorbanan Tuhan Jesus tadi. Pengelepas bisi ba jari nuan, bala menyadi. Nuan nemu pengelepas nya lalu dia nuan bisi ungkup. Munyika ba Surat Pelipai bagi dua ayat 12. Nya alai, menyadi ke dikerinduka aku. Baka kita ke udah seruran ngasika aku, ukai semina lebuh aku begulai enggau kita, tang kelebih agi lebuh aku enda begulai enggau kita, awakka kita bekereja enggau ati ti nangi sereta getar-getar ngungkupka pengelepas kita. Taja pen kitai pechaya sereta arapka Tuhan Jesus meri pengelepas ke kitai, nya alai kena ngungkupka pengelepas amat-amat pengidup nuan diselamatka. Ba Pelipai bagi dua ayat 13. Kereja utai ti tau ngerinduka ati Allah Taala bala menyadi. Laban Allah Taala ke bekereja dalam kita ti ngasuh kita deka sereta ulih ngereja utai ti ngerinduka ati Iya. Amin. Lalu kedua, batang ajar kitai. Tuhan Jesus Kristus teladan ke pengidup kitai mensia. Pelipai bagi dua ayat lima. Gaga runding kita au sebaka enggau runding Jesus Kristus. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Teladan ke tau diperatika kitai enggau lebih dalam agi iya nya damit ku ba satu Peter au peda kitai. Surat satu Peter bagi dua iya nya ayat 19 datai ke 25. Ketu ku iya, Teladan ari pemerinsa Kristus. Laban Allah Taala deka merekat ka kita ketegal nya, enti kita liat ati nat ke pemerinsa ti ukai patut ditat kita ketegal kita nemu peneka Iya. Laban nama penguntung kita, enti kita liat ati nat ke diri dipalu ketegal penyalah kita. Tang enti kita nat ke diri kena perinsa ketegal kita ngereja utai ti ngena, Allah Taala deka merekatka kita. Laban kita udah dikangauka Allah Taala ngagai pemerinsa nya. Laban Kristus udah mega merinsa ngarika kita, ninggalka siti teladan ke kita. Ngambika kita nitihka singkang iya. Iya nadai kala bedosa. Lalu iya nadai kala nipu orang. Lebuh iya dikeduan, iya enda malas. Lebuh iya diperinsa, iya enda iya enda ngemba orang. Tang iya nyerahka diri ngagai Allah Taala ke ngakim ngena pengelurus. Iya udah mai dosa kitai dalam tubuh iya ba kayu regang. Ngambika. Ari dosa, lalu idup ke pengelurus, ulih baka iya kitai degeraika. Laban kita udah tesat baka bedus, tang diatu kita udah dibai pulai baru ngagai Pengibun enggau Penyaga semengat kitai. Nya teladan nya pengidup kitai ba Tuhan Jesus. Jesus Kristus ngesan pemerinsa ketegal nyelamatka kitai mensia. Teladan ari Tuhan Jesus pasal ngemaruhka diri. Kitai tau meda iya nya ba Injil John bagi 13 ayat lima. Jesus maso kaki bala murid iya ke timpuh nya menya. Jesus datai iya nya ngajar kitai mela orang. Ukai orang mela kitai. Ai nya ba ai nya chara kitai deka mai Injil ngagai dunya tu bala menyadi. Au. Matthew, Injil Matthew bagi 11 ayat 29 mega. Ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku, laban aku nelap sereta baruh ati, lalu belelak ke semengat kita. Teladan ari Tuhan Jesus pasal besampi. Lalu mai ke kitai bekunsika nya Injil Mark bagi satu ayat 35. Pagi ari siti sebedau rerak tawas, Jesus angkat lalu bejalai ngagai siti endur ti sunyi lalu besampi. Teladan Jesus besampi. Tumu pagi dani ari tinduk sebedau ngereja ke nama-nama pengawa ke bukai lalu tu ke tau nya teladan kitai berandau enggau Tuhan datai enggau Tuhan nengah sampi dulu sebedau pengawa ke bukai awak ke nya mai nya pemaik pengelikun pemujur dalam pengidup kitai di dunya tu bala menyadi enggau mayuh agi nya. Dalam Bup Kudus ke madahka kitai, Jesus dulu ngenuluka berandau enggau Tuhan tumu pagi iya dalam pengidup iya. Teladan ari Tuhan Jesus ti ngasi. Teladan ari Tuhan Jesus ti ngasi. Kitai meda ba Pilipi bagi dua ayat lapan. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentuk ke mati, indah mati ba kayu regang. Enti kita rinduka Aku, kita deka ngasika pesan Aku. Nya ba Injil John bagi 14 ayat 15. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Nembiak Kristian dilalau beteladan ba Tuhan Jesus ngasika Tuhan ti Allah Taala kita enggau pengambis ati kita. Ai nya Pemungkal bagi lima, Pemungkal bagi 15 ayat 26. Ku Tuhan bejaku, Enti kita deka ngasika Aku enggau pengambis ati kita, ngereja utai ti ngena, sereta ngasika pesan enggau adat Aku. Teladan nya ari Tuhan Jesus ke ngasika Allah Taala ke Apai kitai, bala menyadi. Lalu batang ajar ketiga nya kuasa ba dalam nama Jesus Kristus. Kitai tau meda bacha tadi nya ayat semilan datai ke ayat 11 nya. Nembiak Kristian dikeringka enggau kuasa ba dalam nama Jesus Kristus nunga semua pengidup di dunya tu. Pia mega kuasa ba dalam nama Jesus Kristus kena muru antu. Munyi ke ba Injil Mark bagi semilan au ayat 38. John lalu nyaut, Pengajar, kami bisi udah meda orang siko muru antu dalam nama nuan. Au, nya saksi kitai. Dalam nama Jesus, semua utai ulih dikereja kitai di dunya tu bala menyadi. Kena nyuman orang. Ai nya ba Injil Mark bagi 16 ayat 18 mega. Kena nyaut semua utai ke dipinta dalam sampi kitai. Aku deka ngereja sebarang utai ke dipinta kita dalam nama Aku, ngambika Apai dimuliaka dalam Anak. Nya chunto dapik kitai ba Injil John bagi 14 ayat 13 bala menyadi. Nama Jesus Kristus nyadika siti tiang pemun ba gempuru orang Kristian kena ngeringka agi tau ba siti gempuru ke mai saksi Jaku Tuhan, kereja badas Tuhan ba dunya tu ngagai mensia bala menyadi. Laban iya udah madah ba Injil Matthew bagi 18 ayat 20. Laban lebuh dua tauka tiga iku orang begempuru dalam nama Aku, Aku bisi dia enggau sida. Nya nya jaku ngeringka kitai lebuh maya kitai ngena nama Tuhan Jesus semua utai nya ulih dikereja kitai lebih agi nya mai penyelamat dalam pengidup kitai di dunya tu ari kuasa nya. Sitan lebih agi utai ke nesatka kitai di dunya tu bala menyadi. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus kena ngujungka lalau kunsi ba bacha Bup Kudus hanya kitai ke pagi tu. Kesatu. Kitai pechaya arapka nama-nama pekara ke udah digaga Tuhan Jesus ti ulih nyamin pengelepas nuan. Kedua, kitai begunaka teladan ari Jesus Kristus kena nunga pengidup besehari-sehari. Baruh ati ngereja semua pengawa mai kitai nya lebih agi orang Kristian ulih ngerembaika Injil Allah Taala di dunya tu. Ketiga, pengarap kitai bepegai ba siti nama, iya nya arap dalam nama Tuhan Jesus Kristus nyadika senyata kuasa mai kitai nuju pemenang ba pengidup pengarap kitai di dunya enggau di serega mega. Ba tiga iti pekara tu dikembuan kitai. Ngungkupka kitai nyambut mulia ke nurun ari regang Tuhan, nyamin pengelepas ba pengidup kitai ke belama-lama iya. Bala menyadi, Tuhan merekatka jako Iya, merekatka semua kitai mega ke pagi tu. Amin. Diatu datai kitai ai nya besampi awakka semua kitai diau jenuh nyediaka diri empu berandau enggau Tuhan. Bala menyadi sampi kitai. Pujika Nuan, Allah Taala Apai kami ke pemadu bekuasa di dunya enggau di serega mega. Kami datai sereta meri terima kasih ngagai Nuan ketegal semua berekat ke diterima kami ke mai kami ke pagi tu. Nya ulih datai ngemulia ngemesaika penama Nuan Tuhan dalam pengidup kami di dunya tu. Tuhan, kami minta ampun nya ketegal penyalah kami ke ngelama tu dikereja nya ngena runding ati kami, ngena mulut dilah kami enggau perengka tubuh kami ke bukai mega. Tuhan, kami ngelala kami lemi lebuh maya kami betunga enggau utai ke ngelingi kami di dunya tu. Tang kami sigi ai nya andal arapka kuasa Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus. Penatai Iya ke diberi ke Nuan ke dunya tu ke timpuh tu Tuhan, ke timpuh dulu menya mega. Awakka tiap iku orang ke ngiga pengelantang ke tau meda penampak ke debai Jesus Kristus nya nyadika penerang dalam pengidup sida iya, ngelepaska sida iya ari semua kuasa dosa ke selalu nya ngungkung pengidup kami Tuhan. Lepaska kami. Datai meh kuasa Roh Kudus Nuan ke tau nya besaum lalu mela pengidup kami awakka kami Tuhan ke tau nyambut ke tau sedar ari semua penyilap kami lalu kami pulai ngagai jalai ke endang meri pemaik enggau selamat ngagai pengidup kami Tuhan ke di dunya tu mega Tuhan Allah Taala Apai ke Madu Kuasa. Kami meri terima kasih mega ke pengidup kami ke ngelama tu lalu pengidup kami ke seruran nya diberkat oleh nuan Tuhan lebih agi maya kami nya tinduk demalam lalu dani meda penampak mulia nuan Tuhan ke udah nya merekat ke tubuh enggau semengat kami mai kami Tuhan ulih nya nunga dalam pengidup lebih agi nitihka Nya lalau nuan ba dunya tu mega Tuhan. Tuhan, kami gaga ati ke sehari tu laban ba hari Minggu ke Kudus nya Minggu Pelepah ke penatai nuan dulu menya Tuhan ngagai nya negeri nembiak nuan ke alai nuan deka ngelepaska sida iya mai pemenang lebih agi nya ngampunka penyalah sida iya. Di dunya tu mega Tuhan. Tuhan awak ke pemenang nembiak nuan dulu menya bih agi pemenang nuan ke bisi enggau kami ke timpuh tu Tuhan lebuh maya kami nya ngingat ke sehari tu mega hari nya minggu nya pelepah mega Tuhan kami ke seruran nya ngereja ke semua pengawa ke. Ke tau pulai ke pemaik dalam pengidup kami, ke nemu diri empu kami diselamat ke nuan Allah Taala, Tuhan Apai ke Madu Kuasa. Kami besampi mega ke timpuh tu, mayuh utai ke dikirau ke kami Tuhan lebih agi serata dunya tu, ke irau ke nya utai ke nyadi nya ketegal penyakit mega Tuhan. Ketegal mayuh macham nya ditunga kami nya masalah penanggul ba nya dunya tu mega Tuhan. Tang timpuh tu nya semua dunya mensia Tuhan irau takut ke penyakit nya covid 19 tu Tuhan ke nyelekai lalu mai nya penusah naban ke mayuh nya nyawa mensia mega Tuhan. Kami nyerah ngagai Nuan laban Nuan ke bekuasa di dunya enggau di serega. Awakka semua utai di dunya tu nunduk ngagai Nuan, Tuhan. Biar agi kereja nya Nuan ke nengah pengidup Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus. Awakka darah Iya ke tau nuchi dunya tu Tuhan. Awakka darah Iya ke tau nyelamatka dunya tu ari semua utai ke dikirauka kami ba penyakit nya mega Tuhan. Lebih agi kami besampi ke nya sida ke nya kena penyakit tu Tuhan, awak ke sida iya seruran nya dikering ulih nuan nya ba tubuh sida iya ngelaban pemedis nya lalu seruran ngasi ke atur mega Tuhan laban nya ke tau mai sida iya pulai ke pengerai lalu ulih ngelaban pemedis nya nadai tau naban ke nyawa mega. Tuhan besampi mega kami ngagai nya sida ke bekereja ba sepital nama-nama pengawa kereja sida ai Tuhan ke seruran nya ngubat orang ke seruran nya meri nya pemaik ba pengerai Tuhan awak ke nuan enggau sida doktor sida nurse enggau bala nya pekereja ke bukai Tuhan ba sepital awak ke sida iya seruran. Nya dikering ulih nuan Tuhan ke timpuh tu, laban nang nya ba pengawa ke dipangku sida iya ke timpuh tu mai pengirau, mai penakut mega. Tang kami nemu Tuhan awak ngagai nuan ti tau mantu sida Tuhan. Lebih agi ti tau mai pemujur lebuh maya sida iya ke udah nyuman ke orang ke udah kena sakit tu Tuhan. Tuhan besampi ke sebilik sida iya mega Tuhan awak ke pengirau mega nan seruran dipanggai kami ngagai kuasa nuan ti tau nya mantu sida iya nunga semua nya timpuh tu lebuh ke bejauh ari sebilik lebih agi ke ditagang enda ulih nya begulai enggau sebilik Tuhan ketegal penyakit tu Tuhan. Kami besampi mega, nadai utai di dunya tu ulih ngelaban semua nya, tang kami minta, dalam nama Tuhan Jesus, awakka nya penyakit tu Tuhan tau dilenyauka Nuan ari dunya tu, ke tau diapuska Nuan ari dunya tu, awakka enda ngachau dalam pengidup mensia lebih agi dalam pengidup nya ekonomi kami enggau semua pengawa ke dikereja kami baka ke ngelama tu ke seruran bekereja mega Tuhan. Tuhan, diatu mayuh utai ke nanggul ba semua nya, nya alai kami nyerah ngagai Nuan Tuhan, ke bekuasa, Nuan meh nya bisi enggau tiap iko kami lebih agi ngagai pengidup sebilik nembiak Nuan ke nunga dalam penusah napi semua utai tu Tuhan. Tuhan, kelantang ke sida iya, lalu saup sida iya ke timpuh tu, berati ke jaku Nuan, biar agi lumaya sida iya nemu Nuan bisi enggau, lalu Nuan meh tau ai nya ngenyampatka agi semua ai nya ngaduka semua penanggul penusah ke ditapi kami ke timpuh tu di serata dunya tu mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke Madu Kuasa. Kami besampi mega nyerahka ba pengidup bala anak kami Tuhan laban timpuh tu sida iya ke nadai nurun besekula, ke diau ba rumah enggau mayuh macham pengawa nya ke dikereja sida iya ke diberi cikgu Tuhan nya ke kereja rumah mega Tuhan. Tuhan kami nya endang besampi ke bala anak kami awakka sida iya seruran nya deka nya ngereja ke semua pengawa ti tau mai pemujur dalam pengidup sida iya taja pen timpuh tu penanggul ngagai sida iya ke deka belajar. Ke ninga jako ajar ari cikgu mega Tuhan. Tang lebuh maya sida iya ke belajar ke dirempu ba rumah awak ke nuan Allah Taala nang meri sida iya disiplin nya chara sida iya magi masa timpuh alai sida iya ulih ngulang kaji nya lalu mai nya pemansang dalam pengidup ba sekula sida iya mega Tuhan. Tuhan besampi mega kami nya ngagai nya sebilik kami ke timpuh tu sida ke nyadi api indai Tuhan nang besai tanggungjawab mega ke timpuh tu ke nunga dam semua pengemar Tuhan di dunya. Tuhan saup meh sida iya, sikap meh sida iya ngena penemu. Ke deka ngaduka dalam ruang bilik sida iya, awakka sida iya Tuhan nang seati sepenemu mega biage nya bekaul enggau nuan ke dikarapka sida iya endur sida iya nya manggaika semua pengemar penusah ke timpuh tu mega Tuhan. Tang lebuh maya kami berati timpuh tu meh ngajar kami bedisiplin mega Tuhan, chara kami besaum enggau diri sebilik, chara kami ngintu diagi ai nya chara kami ngaduka ekonomi kami mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke Madu Kuasa, kami besampi mega ke tiap-tiap ai nya gerija nuan ke bisi muji nuan Tuhan di serata dunya tu awakka ninga sampi tiap iku kami semua utai ke ulih deh Dipinta kami ba nuan Tuhan, nuan meri kami biage awakka penanggul ke timpuh tu nengah sampi bala nembiak gerija nuan Tuhan semua nya ulih nya dilenyauka nuan lalu kuasa nuan datai nyaup kami mega Tuhan. Tuhan awakka nya nama-nama utai ke endang diguna dalam pengidup kami di dunya tu kami nemu nuan nya lebih meretika Ba siko-siko kami Tuhan, nya alai meri ke kami berekat ke kami Tuhan. Awak ke semua nya Tuhan. Enggau beterima kasih ketegal berekat nuan semampai nya chukup dalam pengidup kami mega. Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa, sekali agi kami nyerah ke timpuh tu, nyerah ke sampi kami dalam Anak Nuan, Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Hello. Meri selamat pagi kitai ka ninga jaku pemadah ari gerija kitai. Dulu ari gerija Methodist Iban Sim Jaya lebih agi ba page tu meri selamat pagi ngagai semua kita. Awakka kitai sama bela ninga tadi ba sembahyang kitai ke pagi tu lebih agi ba jaku Tuhan. Sampi bagi mun tadi awakka semua pengawa enggau pengidup kitai iya diberekatka Tuhan. Lalu madahka bukai mega ke terubah minggu baru kitai bisi sembahyang live streaming baka ke sehari tu tadi enggau jam ke sebaka mega. Ba kena 12 hari bulan. Lalu kedua nya minta semua nembiak gerija nya baka selama ba madah ke minggu nya kemari iya minta kitai amiahka pemeri kita baka selama lalu bai pemeri kita maya kita bisi sembahyang ba gerija ke deka datai maya kitai ke bisi gempuru baru baka ke ngelama tu mega. Lalu pemeri nya dibai ngagai gerija lalu kita diberi risit. Lalu ketiga nya minta kita anang pansut ari rumah tauka stay at home enggau selamat. Lalu pia mega ti kita bisi pansut awakka. Kita begunaka tuping tauka penutup mua kena nyaga diri empu, nyaga orang bukai ke semak enggau kita lalu minta semina siko tauka ketuai rumah ti pansut bebeli ke utai tauka nama bisi utai ke penting. Nyadi dalam Kristus kita nyaga bala anak kita anang ngasuh sida. Ke sida iya meruan selamat dalam Tuhan. Lalu pia mega meri terima kasih ke pagi tu ngagai semua kru ke ngereja ke pengawa ke pagi tu mega. Ya terima kasih sekali agi awakka Tuhan berekat ke semua kitai. Amen.